Ni sa bula vinaka. Sa kidavaki kemuni tiko yani ena aua ni veinanumi ena sere Viti FM Suru na Belo. Qai vola tiko mai na comments na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Vola mai na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Hey guys, I'm using a new YouTube function. Unlock your child's potential from the start. Early years are key for brain growth. Loving interactions aren't just play, they're brain-building moments. A child's brain thrives on attention. Every smile, talk, and touch strengthens their future. Let's create a world where every little moment counts. Ni sa bula vinaka na wekada o ni sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM ena yasana levu e 14 ena noda vanua. Ni sa bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Sarasara tiko mai na yakavi nikua ena comments ga ena Viti FM Facebook Live, ena comments ga e ra qori. Qai vola ga mai kina na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina vata kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Au na vakabula tu ena yakavi nikua vei Mr John Kumar. Bula bai. Bula vinaka Mr John Kumar, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Viti FM Suru na Belo kei Total Energies, fuel for more mileage. Bula vinaka tale ga Sam Tuilawaki, bula vinaka. Vinaka vakalevu, bula vinaka qo ga e Victory. Sam Tuilawaki. Au sa vaka Happy New Year rawa tu yani qo vei kemuni. Ni mataka ga sa iotioti ni siga ni yabaki oqo, da sa na vakarau kidavaka na yabaki vou, 2025. Happy New Year to you all. Ni sa bula vinaka na sa lesu tiko ki vale, ni sa mai cava na cakacaka ena ika30 ni siga ni vula oqo o Tiseba. Sa vakanuinui vinaka tiko ena iqaiqai lesu ki vale ena yakavi edaidai. Ni sa bula vinaka tale ga na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Nuitaki ni daumaka tiko na vakabauta ivakayakavi mai vale ena yakavi ni siga Moniti nikua, na ikarua ni otioti ni siga ni vula oqo o Tiseba. Ka30 ni siga nikua mataka, last day of December 2024, kidavaki na yabaki vou 2025. Vinaka na voqa ni Tomai Maciu Salouca kei na Wai Katakata Vure e dela ni noqu vula. Desperately in Love, vo e 22 na miniti me 5 na kaloko. Ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai vakuri tale na nomuni nanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Vinaka tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Sera Nawaqa. Blessed New Year vei kemuni. Vinaka vakalevu tale ga, vakanuinui vinaka tale tiko ga ni Sera Nawaqa ni na marautaki na kena cabeti na yabaki vou 2025. Bula vinaka tamai Mere Mei. Bula vinaka sere vakarautaki tiko qori me qai keitou qai nanumi tiko ga mai kina mai Valelevu kei noqu yaca mai Suvavou, o Pailato Vasumailagi Junior. Bula vinaka Vasenai Vaqiri, bula qo ga e Buabua e Lautoka. Sam Tuilawake me qai nanumi tiko na sere ka tarava qori o Save, o Samu, o Sami, o Solo, o squad ni Yadra Bogi, Kalaveti Roko, bula vinaka. Ilaisa Orisi Timoci Serei vata kei Lavinia, bula vinaka tale ga Feni Marama, bula vinaka Jackson Paloto, vakanuinui vinaka tiko yani Sogulu Estate mai Taveuni. Ena yakavi nikua, bula vinaka Jackson, Solo, Sala, Saurara kei Deni, Saula Macanavere, cola vinaka, Happy New Year. Vakanuinui vinaka tale tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua, bula vinaka Christian Masindilo. Bula Mike, sema sara tiko yani qo ena rere, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko mai kina o Chris, Soni, o Mama kei Vikila, ratou lesu tiko ga mai na kotikoti. Bula vinaka Nebs Keavali, bula vinaka turaga tau, bula vinaka tale ga Akariva Ramanumanu, sema sara tiko qo mai na nona koro, mai na koro i Vau, Bau, Tailevu. Bula vinaka Alekisada Taletawa, vakanuinui vinaka tiko yani ni daumaka tu na qaravi ni itavi ena yakavi ni siga Moniti edai. Domodratou na Fono Yauyau e Delai Nasariva, na italanoa me baleti koya na rosi ni bogi. Ena Viti FM 92.2 FM. Ia, da vakavinavinaka tiko ena yakavi nikua ni sa mai bokoci tiko na ivakaro ni taubi ni uca kei na ivakaro ni ualuvu ka soli taumada tiko baleti keda. Sa draki vinaka na vanua, sa laurai na ua ni draki suasua ka tarai keda tiko na loma ni vica na macawa sa oti qo, sa toso vaka malua tiko kei na tokalau ni yatu Lau ka sa yawa sara tiko mai ena noda vanua. Da vakavinavinaka ni sa mai bokoci na ivakaro ni taubi ni uca, sa mai bokoci tale ga na ivakaro ni ualuvu ka soli taumada tiko vei keda ena loma ni vica na siga sa oti. Sa tukuna na tabana ni draki mai Nadi ni sa na vakilai na draki vinaka. Vinaka, vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Bula vinaka Kethi Tako, bula vinaka Ova, kalougata tiko na veiqaravi qo ga ena Kali Place mai Tacerua. Bula vinaka Soro Veveli, Koroi, Taiti, ara na yadra qo ga e Vitawa, Rakiraki mai na loma ni yasana vakaUragora. Bula vinaka Alekisada Taletawa. Ni bula vinaka, bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua Dia Senaca. Veinanumi tiko yani ena sere qori vei Zack, o Ma, o Ditsele, o Faith kei Esa mai Vunika, mai Labasa. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani Paula Racaca. Ni bula vinaka qo ga e Tavakubu mai Lautoka. Cila katakata sara tu ga qo na siga. Happy New Year vei kemuni mataqali. Tarai Waqa, ni bula vinaka. Tavutikau. Tavutikau mai Savusavu, vinaka vakalevu na sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Dou bula vinaka na loma ni lori na JWD 218, draiva tiko ga o tamai T Kerehi, Aotearoa Kapaiwai, kei bro ga qo o Malokula Cakau e Motueka mai Niusiladi. Bula vinaka John Kumar, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua. Bau Baivi Koroi, 29, Niranji, Taito, Voivoi, Amani, o Mosese kei Tevita, ratou sema sara tiko mai Nakaile. Bula vinaka tale ga, Happy New Year, watching you from San Francisco, ena vei kemuni ena yakavi nikua. Dina ga na qai tawase tiko na yakavi na yabaki ena bogi levu ni mataka. Ia sa vaka Happy New Year rawa tu yani qo in advance vei kemuni Alekisada Taletawa. Bula vinaka Winnie Lesi. Bula vinaka, vakarorogo sara tiko yani qo e Brisbane, Australia. Qo ga kerea tiko yani na sere ka tarava me qai nanumi tiko yani kina o Bulou, Alaisa Ratu Naisa kei Ioane Ratu Naisa e Lautoka. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi edai. Na vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Iliasa Toga. Vanua cava ga o vakarorogo tiko mai kina ena yakavi nikua. Bye bye lady. Vinaka, au vakila ni tarai keda tu na draki vinaka ena veiyasai Viti kece sara. Au raica tiko na itukutuku ni draki mai Nadi. Draki vinaka, cila katakata vinaka sara tu ga na siga ena veiyasai Viti kece. Nikua baleta ni sa mai bokoci tiko na ivakaro ni taubi ni uca, sa mai bokoci tale ga na ivakaro ni ualuvu. Ka soli tiko vei keda na loma ni vica na siga sa oti qo, sa bokoci ya na ua ni draki suasua ya, sa laurai ni sa toso tiko vaka ena tokalau ni yatu Lau. Sa draki vinaka na vanua, cila katakata vinaka na siga, draki vinaka ni sigasigani kei na sasamaki ni vakarau tiko me rau sa tawase na yabaki 2024 ka kidavaki na yabaki vou 2025. Vinaka. Na voqa na domo i Pedro Jemina ena sere Bye Bye Lady. Sa vo e 9 na miniti me 5 na kaloko ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo na qai rogoci tale yani na iotioti ni wasewase ni nomuni nanumi ena sere. Ena Viti FM na iotioti ni nomuni nanumi ena sere. Ena Viti FM Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total Energies. Fuel for more mileage, bula vinaka Winnie Lesi, bula vinaka vakarorogo sara tiko yani qo e Brisbane, Australia. Kerea tiko ga na sere ka tarava qori me qai bau nanumi tiko mai kina o Bulou Laisa Ratunaisa kei Ioane Ratunaisa e Lautoka. Bula vinaka Seta Ita ni Maji, qai nanumi wale tiko ga o Roko Volau, kei Naomi, na tolili naba MR998, ena siti ni suka e Lautoka, katakata vinaka sara tu ga qo na siga ena siti ni suka mai Lautoka. Bula vinaka Tina Yauyau Koroi, Happy New Year Mike. Kerea tiko na sere ka tarava qo me kei nanumi tiko na vei keitou na sasamaki tiko qo, e Wavuwavu mai Ba, vakayagataka tiko na draki vinaka ni vanua, Lusiana, Virisila, Abo, Nau, Losana kei Meme. Qo ga o Sti e Wavuwavu mai Ba. Bula vinaka Wili Wavere, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na yakavi nikua. Bula vinaka tale ga e Natunuku. Ke me qai nanumi tiko na sere qori o Sereima, o Tubu i Vili, o Tamai Eliki, o Vika, o Nadumu ga qo, qo ga o Sera. E vakauta tiko yani na vakanuinui vinaka. Bula vinaka Tuma, Ben Joe Ratoto, bula re mai tau. Vakanuinui vinaka tale tiko yani vei Osea Omo Omolovo. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na vanua cava ga o vakairoiro tu mai kina ena yakavi nikua. Makelesi Volavola, ni bula vinaka. Malo Mike, Happy New Year. Oscar Omo Omolovo, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu. Ko na italanoa me baleti iratou na ilawalawa mai Raiwaqa. Ni o sa raici iratou ga, qarauna vinaka nomu taga, ena maca tale ga na nomu dra. Vinaka, sa cava tale ga eke na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Vinaka vakalevu, kalougata tiko, Happy New Year. Vakanuinui vinaka ena yabaki vou 2025. Ni kalougata, ni sa moce.